buenas tardes. Hoy venimos a hacer spinners con mi tío, que está allá. Bueno, lo principal, ya hemos hecho varios spinners, como que es el spinner gigante. Este spinner gigante. Y vamos a hacer más con este valero ahora, con este valerito. Bueno, lo primero es tener los materiales: son serrucho, martillo, varias madera, clavos de estos chiquitos o valeros, taladro de este tipo. Bueno, vamos a empezar cortando la madera. Bueno, ya la tenemos cortada, y la tenemos que lijar. Bueno, yo ya la tengo lijada y aquí están las maderas. Blue skies from pain. Can you tell us you feel? Y tenemos que marcar todo el centro y tenemos que ir a cortar. A smile from a veil. Vamos para acá. Do you think you can tell? Did they get you the train? Y ya. You're here all De la manera que nos guste. the tree. Harding up Y esto es el valero que le gusta. Así que cada quien tiene que buscar la broca que ocupe y tiene que marcar el centro aquí. Este caso no cabe. Entonces lo tenemos que hacer con el taladro muy chico. Y esta la broca. Esta taladro. Pásale a mi tía me va a prender la luz. Ya. Quitamos la broca, quitamos esto y ya tendríamos esto. Pero ya no tendríamos que lijar y ya está la. ¿Para ponerle cómo? Ok, ahora tenemos que utilizar silicón frío para poder pegar. Miren, si tienen un valero oxidado o algo así,
pueden utilizar aceite para como a veces candados. Es como un limpiador y lubrica y desplaza la humedad. Entonces eso ayuda a que el valero, por ejemplo, si nosotros tenemos un valero que no gira, imaginen, este es un valero, ¿no? Y si no sirve o no gira bien, en los valeros les debemos de aplicar, porque si no, no van a poder girar. Aquí está uno que se hizo con un clavo, más o menos, pero aquí están los mejores que hemos hecho, que son estos dos. Este es con un valero ya así. Y este es un valero de 3 lados, que es un poquito más complicado de hacer, porque se usa este palito que se tiene que cortar en 3 partes, y con el martillo se tienen que cortar bien. Y ocupamos una de estas, tiene corrillito aquí para poder. Ahora se tiene que lijar. Ya está lijado en este caso. Y está un poco grande, así que le vamos a colocar un tornillo. También está muy grande, también le va a caber en la mano, por eso ocupamos hacer como tornillos para que puedan girar bien. En ese caso hay muchas personas que lo pueden hacer con este, que agarran un clavo y lo atoran ahí. En este caso ahorita lo vamos a terminar de una vez. Necesitamos el martillo. Le quedó el martillo. ¿Dónde quedó el martillo? Bueno, lo vamos a usar con este martillo. Y pues son muy sencillos estos, pero en sí está un poquito difícil y ya cada quien debe separar el spinner. Cada quien como lo guste que quiere. Entonces ya ahorita estamos poniéndole la broca del spinner. Ya está puesta. Cuando tienes todos los puntos a la mano. Tiene varias cosas, pero la madera es el
patinetas, en lugares así. Aquí ya pronto vamos a terminar esta falta los contrapesos, que son estas cargas. Sí, antes estos veleros no giraban tanto. No giraban tanto estos